Bonzour, mo apel Magessen e mo anvi fer tou dimoun kone ki Bondie inn fer pou mwa. Kan mo leve, mo sot lor mo lili koumsa, mo pe bizin al laboutik pou al rod mo sigaret. Mo mem pa kalkile pou al rins figir, se pa pou met enn savat dan mo lipie, non. E kouma mo fransi pa mo laport, mo zwenn sa vie ton an. Lerla ki li dir mwa, "Mo konn twa depi to tipti. Kouma to kapav fer enn zafer koumsa avek mwa?" Sa kout la, letan mo pe al laboutik la, mo zwenn mo bann kamarad, mo bann vwazin, pe get mwa dan enn drol fason. Li dir mwa, "Taye, ki to'nn fer yer ta, ki to'nn fime?" Mo dir li, "Be, to kone twa, ton la, anmemtan li la, la, li." Li dir mwa, li redir mwa mem zafer, "Me kouma to kapav fer enn zafer koumsa?" Lerla mo dir, "Mo pa pe kone ki zot pe dir mwa, rakont mwa." E ton la, lerla li dir mwa koumsa, "Be, to'nn vini, to'nn met to lame anba mo lagorz e to pe demann mwa kas. E zame mo ti a krwar ki to vinn dir mwa enn zafer koumsa." E mwa, mo insansib ar tousala. Enn swar, mo'nn fim enn timik, mo ek mo bann kamarad. Enn lespri dir mwa koumsa, "Sot dan sa group la, al lakaz aster lamem." Vre, mwa, dan mo alisinasion, mo pe desann lakaz, trankil. E finalman, mo al dan saldebin, mo retrouv mwa devan laglas. Lerla ki sa fer enn deklik dan mo latet. Avan, mo ti enn sportif. Mo ti pe fer labox e mem atletis dan lekol. E mem mo'nn partisip bann konpetision interrezional, nasional. E mem mo'nn fer premie, mo mama, mo papa ti bien fier, mo ti pe aprann. Bizin dir mo ti enn intelo dan lekol. Me sa zour kot mo'nn realiz sa, letan mo pe get mwa dan laglas la, mo dir, "E tousala inn fini mor. Kot ki ete sa Magessen avan la? Kot sa li'nn pase?" E mo pe get mwa, mo pe gagn degou. Mo pe get mwa, mwa mo vilin, mwa mo sal. Tou seki mo'nn retrouv mwa a fer, se tom azenou. Ek tou so larm, mo pe plore kouma enn ti baba. Get sa zom ki mo ete aster la la, lerim, mazinn zot lerim pe koule, larm pe koule. Kot mo pe repanti, mo pe repanti, mo pe dir, "Bondie, pardon, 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 pardon." Mo pe regrete tou seki mo'nn fer dan mo lavi. Ki kalite dimoun mo'nn kapav fer zot desi atraver mo bann konportman. Bondie dir mwa koumsa, "Mo garson, swiy to larm, aret plore. Parski tou sa zafer ki to'nn dir to pe anvi arete, to pe anvi aret fim simik, to pe anvi aret fim sigaret, ki so mas, ki so bwar, ki mem so brown mo ti pe fime. To pe anvi aret tousala, be demin, tou seki to'nn dir la, mo pou fer, mo pou akonpli li an twa." So landime, ek so bann move labitid revini, mo anvi fim enn sigaret. Lerla sa bann zafer ki'nn arive lavey leswar la revinn dan mo latet, kot mo retann bann promes Bondie dan mo latet. E mo dir, "Gloire à Dieu." Pou al fer preske enn an ki mo pa'nn tous nanye, mo'nn aret tou enn sel kou. Li pa enn zafer fasil la pou dir pou arete, arete kouma. E li pa vinn depi mwa. Parski mwa, mo kone mo pa, mo enn sinp zom, mwa, mo pena volonte la. E mo ti dir dan mo lapriyer, "Bondie, mo feb. Mo pena lafors pou arete. Akonpli to volonte ar mwa." Lerla li dir mwa, "To pou aret li, twa." Mo lavi transforme. Mo retrouv mwa gagn travay a 20 000 roupi, kot zame mo ti a krwar Bondie pou beni mwa sa kantite la. E pou al travay, Bondie beni mwa ankor, donn mwa enn bon bisiklet, enn siklis. E toulezour mo al travay lor bisiklet, kot mo retrouv mwa gagn enn lavi sportif, kouma mo ti ete avan. Me swit a bann konplikasion, nou kone ki l'erreur est humaine, e mo'nn retrouv mwa bizin sanz travay. Zordi, mo'nn gagn travay mekanisien. E mo tre fier de seki mo'nn vini zordi, parski mo kapav pa pe gagn bon lapey kouma avan. Me mo bi li touzour lemem, parski Bondie inn met dan mo leker, mo bizin pas mo lexame pou ki dime mo kapav vinn enn paster. Se sa mo rev, se sa ki Bondie met dan mo leker. Mo sort dan enn leta kot mo ti droge, kot Bondie met lespwar dan mo lavi pou al partaz mo mesaz otour de mwa, pou bann dimoun ki pe travers petet bann mem difikilte ki mo'nn traverse, pou kapav aport enn soulazman dan zot lavi, pou reponn a zot kestion, wi, Bondie existe e li fer mirak dan lavi dimoun.